My people, I greet you now with any time wey you take dey watch me. I greet you with that particular time. Wetin I come here come tell us, e get wetin I wan analyze give us, make we understand something about life. This, I go put picture now, make I put the picture. You dey see am? I don put am. Make you dey watch. As I dey talk, dey try to read the picture, analyze am by yourself so that you go dey understand better wetin I dey try talk. You see for this life, you see madman wey dey for road. If madman dey for road, dey waka up and down, dey mad, e go be like say im family, everybody dey look am. E get family, but every of them go be like say no be their family, they go abandon am. But drive recklessly, go hit that madman, e die. Na there you go see am say e get family. All of them go come out. They go dey show love. Dey do like say they love am. But when e dey road, dey alive, e dey mad, nobody show love. Na im be this life. Now look at this picture wey you dey see very well. If you flip am round, turn am round, you go see say one man dey alone. E put head for e leg like this, dey think. E dey pass through depression. E dey alone. Then you see im family member, im people, im friends, all of them. Some dey talk to their wife, their girlfriends, all of them back am. Dem dey do their things. Dem no reason am. But that guy, their friend o, e dey depression o, possibly na their family member, e dey on depression. Nobody reason am. But now, the guy don dey on depression, e come tire, e come die. Now, when e die, flip the picture again for the other round, you go see am. Na im grave, na im be that one, e don die. All those im friends time now wey dey look am, wey no consider am, call am anything, that time when e dey suffer, dey for depression, dem no reason am. Na all of them come now, come dey throw flower, dey give am. Like say, yes, like say dem love am. Now, wetin I dey try tell you, you see for this life, anything wey you dey do for life, wait, son, you need to consider yourself. Yourself should be the number one priority first. No kill yourself because you wan satisfy others, because nobody really care about you. If you get money, people go dey come to you, people go dey respect you, dey show you love. You think say all those love na real love. My brother, wetin dem dey show love na your success, na money wey you get, no be your personality, you gogogo. My brother, if you say na lie, pretend say you dey poor for like 1 month. You go see say all those people wey dey pretend say dem love you, wey dey come to you like say dem love you, open the door and watch your cartoon, you go see say dem no love you. You understand me? So na im be wetin I say make I just tell us with this picture. Analyze am well and you go understand. Meanwhile, na me be Onyechukwu Meze. Translation: who God has made king, he has made him king. Surugede bụ egwu ndị mmụọ, dance of the spirit. My brother, a child that wants to know the cause of his parents' death must do what? Dance to the tune of Surugede, which is egwu ndị mmụọ. Wetin you no know, you no know. Because e senior you, as na your grandmama, na your grandpapa, na so the matter be. One love.